Me tub, muaj dab tsi mas yuav tuaj nyob tib tug nyuaj siab ntsoov ntsuav ntawm ko, muaj tej yam twg ho hais qhia npau thiab, kuv ua txiv los kuv thiaj pom qab pab koj thiab mas los. Nyob tib tug kho siab khuav chim chim li koj na. Kuv txiv, twb yog tej peb cov kwv tij tsis txawj sib hlub es kuv nyuaj nyuaj siab tsis pom qab mus piav qhia leej twg, es thiaj nyob ib leeg nyuaj nyuaj siab li no xwb os. Koj ua txiv koj puas hais tau peb cov kwv tij kom rov qab los sib fwm sib hlub zoo li lawv tej na? Kuv pom lawv tej kwv tij mas txawj sib hlub tshaj plaws ua rau kuv ntshaw tshaj tiag txiv. Me tub, txhob txhawj, twb muaj kuv ua txiv nyob no, khov kho muaj dab tsi kuv mam hais mog. Tej ko xwb ces kuv mam hais, txhob txhawj, ua siab khov kho nawb mog. Thaum twg tsis muaj kuv ua txiv lawm es koj mam li txhawj os mog. Txhob tu siab mog. Li os txiv, kuv tso siab rau koj ua txiv, saib puas pab kho tau peb cov kwv tij kom tau los nyob ua ke zoo siab zoo li qub yam li thaum ub peb tseem me me, peb ua si luag ntxhi os txiv. Tso siab rau koj txiv xwb. Tij laug, kuv tib leeg xwb, es koj nrog kuv mus kwv kuv yav ntoo. Kuv muaj ib yav ntoo, kuv coj los ua kuv tus fab tab sis kuv ib leeg xwb kwv tsis tau me ntsis hnyav. Koj nrog kuv mus kwv los, koj puas yeem na? Kuv hais rau koj na, kuv tsis tos ib tug tib neeg zoo li koj tuaj pab kuv na. Kuv ua dab tsi kuv yeej tsis txhawj na, neeg zoo li kuv no ua yam twg los luag yeej pab na. Tus zoo li koj xwb ces xyov dev puas pab koj, yuav hais kuv.